Oh, masaya na. Nablo na Da. Yan mga kapobre. Yung gagawin ko yung prank sa anak ko. Yan mga kapobre yung nilagay ko. Ito yung cake niya. Yan mga kapobre. Yeah. Abang-abang kayo mga kapobre mamaya. Sige, kanta. Happy birthday, dali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa, dali. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Day to you. Oh, sige na, buksan mo na ang cake mo. Dali, dali. Oh! Oh! Ano yan? Ano nangyari sa cake mo talagang tipo? Paling na, paling. Sarong kay dirong tipo. Ano yan ka? O sige na, yan na. Yan na si cake. Ayan na guys. I-prank namin ang aming anak. Umiyak. Yun siya dahil. Oh, yung kanin namin. Di ba ate? Nasaan na? Ito na, baby. Dali na oh. Yan kasi, pig prank ng ama. Ngayon umiiyak na. Baby ah. Oh, masaya na. Nablo na ikaduman. Diyan na po. Una po kang baby. Oy, God. Yay! Ganda. Happy birthday. Happy 5th birthday, Chantel. Yay!